Ni 6 ni Sani ni hi in ah, tuni nipi kal sung khempeuh ah tungtawn ah sung panin i ngahsa thuphate tuni zingsang in ah i biakpiakna sungah lungdam i ko ding a, hong tung ding nipi ni le hong tung ding nipi kalte ading zong thupha i tena i ngah theih nading in ah, tuni i biakpiakna sungah ngen khawm ding hi. Bek tham loin tuhun tu laitakin ah khitui naptui dahna khana tawh a kidim mi tampi tak om a, tuate ading zong thu i ngetsak hi. Bek tham loin ah haksatna tuamtuamte kawmkalin singim lunggimin a om mi tampi tak zong om hi. Tuni in ah biakpiakna sung amaute ading in ah thu i ngetsak hi. Bek tham loin natna satna thuakin zato ah ahi zongin thong sungah a omte khempeuh ading zong hih biakpiakna sungah thu i ngetsak hi. Tua leh tu ute naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho tawh kisai in ah tawmcik khat lungngaih khawm ding ka deih hi. Marku a lian 3 a neu 20 panin ah 21 hi in ah tom mahmah hi. Ahi zongin hih Lai Siangtho in eite bang theisak hiam cih i lungngaih tak ciangin ah, Topa Jesu in ah ama i nasep ahi vantung thu, lungdamna thu gen in ah, damsakna tuamtuamte a bawl tak ciangin ah, hih ama i nasepna sungah a lungsim khempeuh diah ahih manin, a lungsim khempeuh tawh hih nasep sem ahih manin ah, mi tampi takin ah hih ama i nasepna pen a hoih lo lamin ah na muhsak hi. Hih pa pen a hai hi phial ding hi cih zah dongin ah, gensiatna, muhkhelhna na ngah hi. Tua bek tham loin ah ama i sanggampihte nangawn, a khuapih tuipihte nangawn in ah amah hih a nasepna panin ah a khawl nading in ah, a sam ding in ah hong pai uh hi ci-in ah, lungdamna Lai Siangtho Marku in ah na na gelh hi. Ute naute, Pasian na i sep taktak ciangin, ahih kei leh Pasian sungah a nungta taktakte in ah amau i nuntakna sungah, Pasian tawh kizomin, Pasian sungah nuamsa in, thungetnate ah nuamsa in, lunglut in, Pasian nasepna thasial loin ah a nuntak uh tak ciangin ah amaute in ah mi i weiphan ding ci ni, mi i gensiat dingte zong ngaihsun kha nawn loin ah Pasian tawh nuamsa ngiat uh ahih manin ah, hih amau i nopsakna pen tuni in ah Topa Jesu mahmah in zong eite sungah eite hong lak hi cih kimu thei hi. In ah hih Topa Jesu ading in ah a sanggamte, a beh a phungte ci mai ni, a lunghihmawhna thu, thu nam li om hi. Hih thu nam lite lakah, hih thu nam lite in ah bang hiam cih leh, a masa penpen in ah Topa Jesu in ama i Pasian thu tangkona, lungdamna thu tangkona hong kipat tak ciangin ah, ama i nasep ahi, a Pa tawh a sep khop ahi, lettama nasep, Nazareth ah lettama nasep tawh nuamtakin ah om in ah, wingui ci ni, income zong hoih no khat ngah thei hi napi in ah, tuate nusia in ah, mundang ah va pai in ah, Pasian thu gen in ah, sum le pai bangmah a kingahna ahi vet lo hih, Pasian thu tangkona, lungdamna thu tangkona, vantung gam thu tangkona hong kipat manin ah, sanggamte, a beh a phungte lunghimawh hi. A nihna ah, mite in ah a pawlbawl het loh, mite in a muhdah, mite in ah a nawlkhin, siahdongte hi ta leh, hih mawhneite tawh kipawl zawsop in ah, mite i pi-et ahi, leitung mite i pi-et ahi, mipil misiam, vangnei, zaneite tawh hong kipawl loh tak ciangin ah a sanggamte lunghimawh hi. A thumna ah, amah in thu a gen tak ciangin ah mite i lungkim nading, mi khempeuhte i lungkim nading bek hi lo in ah, mi a lungkimsak bek hi lo in ah, a hoih lo a muh, a man lo thu a muh a leh hangsan takin a kawk ngam hi. Tua a kawk ngam mite lakah kuate pai hiam cih leh, Pharisee-te le laitheite zong na pai hi. Hihte pen mite i pi muhte lakah pai in ah, amau i khelhnate a kawk ngam kuamah om lo, a gen ngam kuamah om lo, ahih hangin ah aman ah kawk ngam, gen ngam, tai ngam ahih manin ah a sanggamte lunghimawh hi. A lina bang hiam cih leh, amah le amah Messiah ahih lam pen mite in thei lo banah, amah mah in ah hih Messiah ka hi hi a cihna pen a kam tawh a gen lian lo hangin ah, aman ah, a gamtatna tawh Messiah ahihna, thuman thutak a genna, leitung khuavak ahihnate, na lamdang tam tuamtuam a bawlna tawh hong lah tak ciangin ah, hih a sanggamte hi ta leh a khuapih tuipihte in ah lunghimawh hi. Hih i lawmpa, hih i naupa, hih kei leh hih i upa, hih bangin ah hong hih suak le pen, hong kiman kha dih, mite in bawlsia kha dih, ama hangin ah ei nangawn zong, bangci dia, bawlsiatna thuak kha thei dih hi hang ci-in ah lamen ahih manin ah, tuni-in ah hih mipi lak panin ah Topa Jesu hemkhia nuam hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah ama sep dih, bawl dih pen nusia tuan lo-in ah sem paisuak hi cih thu tuni-in ah za hi hang. Mite in ah hih Topa Jesu pen, a hai nangawn in ah ngaihsun phial uh hi. Amen. Ute naute, hih Topa Jesu i nasepna ah vantung gam thu, lungdamna thu ahih nak leh amah in ah bangmah launa bangmah om lo-in ah sem hi. Johan a lian 4 a neu 34na ah bang na ci hiam cih leh, keimah i an in ah vantunga om ka Pa i hong thupiaknate semin a tawp dongin ka sepna in ah keima an nek ahi hi, ci-in ah na gen hi. Ama adingin ah hih thugenna, vantung gam thugenna, thuman thutak tangkona, kana a thupi dang om lo ahih manin ah an nek dih nangawn phawk loin, mite i huihphan dih nangawn lau loin ah a gen ngam pa hi. Tuni Topa, tuni ute naute, i Khristian hih mah bangin, Topa Jesu i nungzuite hih mah bangin ah, ama i nungzui i hihna tawh ama khekhap zui-in ah, amah mah bangin ah vantung gam thu, lungdamna thute tangko in ah, i kam tawh ahi zongin, i nuntakna tawh ahi zongin tangko in, mite i gensiat dih leh mite i huihphan dih lau lo zaw in ah, thuman thutak tawh a nungta, a gamta, leitung khuavak taktakte, mite hih khuavak, mite tungah a puak zote hih nading tuni-in ah a thakin ah kihanthawn hi.